Ale, jeni te lo le na. A khao jong, khao ni di ba ha. Ani ba kan da ha di ba hai. Mai te di ka khai, mai te di di kan na. Koma chi jong he, chi. Na he lu, chi. A khao. Na he um lo nga. Generator mo mo nga. Ki khai den na hin chi. Ka ti la la nga khao um lo le. Ai la, khao ni la chi. Nung lo di mai la di na, ma pa na hin kai. Chemang tu. WhatsApp na, more chi WhatsApp kan. Chula, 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 chu. Sangboi, Sangboi, Sangboi. Oh, chu, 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 chu. Bye bye. Bye bye, Sangboi, bye bye. Tute maicham sempeh ding program kana gonna te ho hi, tuni kho hin, lamkon te tute ho jong damsel in, nan pui lhung tan, hijeh jong le milou pi ka thangvah hi. Ka phat te ho hok kai na, phat na jal a hi, kimuto thei a ka um hi ti ka he uvin jong le milou pi ka thangvah hi. Ipi le kai, mihem ka he uvin, phat chomkhat cha, ka kimanchah ding uva, Bang bang loupi pen, bang bang thupi pen, hei, na thangvah a um lou. Keiho ei ngailu, keiho ei chingpao nei, ngailutna len in thupi e. Ima lou ho jong nei ve, nei ching in nei, damsang e nei ya ko. Minthanna ho le loupina jouse tun, sot tun sot na la ding. Bang bang loupi pen, bang bang thupi pen, nei le thangvah a um lou. Ka lhaset nau he, ka lungkham nau he, ka hahsat nau he, thempa nahi. Damlou damsah in, mithi hinsah in, thu neina cheng nang nahi. Minthanna ho le loupina jouse tun, sot tun sot na la ding. Bang bang loupi pen, bang bang thupi pen, nei le thangvah a um lou. Minthanna ho le loupina jouse tun, sot tun sot na la ding. Bang bang loupi pen, bang bang thupi pen, nei le thangvah a um lou. Tuhin, tua aban ani che diu ahi. Tua hi, ahi a le. In chungchang. Nikho a tabang phat pha eipeh uva, masan Pa Pathen thangvahna pe utin. Keiho hi, u changa kahiuvin. U changa kahi lah uhin. Tuni chan gei hin, Pathen lungset jal in, akin lut nung hi, um sau sau uvin, Ahivangin midang banga kilut lou ti chu iti sei dam khat. Kilut behseh lou, ahilouleh boina sat na chom chom toh a kilut lou mi tamtah umin. Ahinla keiho hi Pathen lungset jal in kavangpha uve. Kavangpha uve kiti chu, keiho hi Pathen lungsetna khat kachang uvin. Tua chapang ho jouse jong, naote ho jouse jong, abonchauvin ahung kilut soh kei uve le. Hijal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Tin le, mi tamtah hi boina sat na thil jat chom chom jeh in kilut lou, kilut jou lou jong tamtah. Katoh kathamun a machalna ijakai eipeh in, tuni tute ho jouse maicham sempeh thei a hung um jeh in jong, amaho chunga jong kipa thu kasei in, tin le hung keng le kang a hung kikou khom ho, sopi u le nao ho hin, amaho chung cheh a jong kipa thu kasei ahi. Tin le, tute jong phathei uvin tin, damthei uvin tin, amaho jong khonung teng le mi hetthei khat hung hiuvin ti chu kasei nom ahi. Anu boina hahsatna tampi jong umin, gamsung boina um jongle, tuni program hi ana kisei hen lang, ana kigong jongle, ipi um dam kihepon. Hijeh chun Pathen in phat phat peh uva tunia program ho hi amun le phat na in puikhom uva tunia hi program ho jong vanneicha hung che thei jin. Amasan Pathen thangvahna kahin pen. Tin le, kina hung kalsong jouse jong, insung mi khat hina, mipa khat hina in nabonchauvin, kei jong kangailutna salam kahin pe e. Kin kibol lona chu ahin sei tan. Sei bang chun, themcha khat ga chu, ga suchul le min katin. Tuni program u hi sot di behseh jong chu umpon. Hijeh chun, chulai hi themcha khat ga seinom chu, thusim hi aum cheh cheh in insung thusim hi. Lai mun a jong hin, kin hi inei sau sau. Alai chulai insung hi kin kipan ham, ichan gei ti ham. Tu dinmun hi ipi dinmun tam ti hi, insung mi jong, khosung mi jong helou um mai thei in. Ngangamte hi, akum hi kei jong hi, akum ho hi kasumil in. Sam gam a konin, hiti chun inchen hahsatna ho hi, hichun selsi la ni jong le, Assam a konin ahung uve. Ahung u hin, gal gam jong hilou. Insung dinmun ho hi, hiti chun aboi phat na chu ahung u hin. Hiphai jang mun in pah u hin. Insung mi na hin, eihon jong. Hiti chun, tua bul le noi a ka in u a khun. Phat sot tah hi ama sungsa hin, tin le, Kim ahin. Lamthang ahin, Henhulen ahin. Hiti chun, kum phatpi khosahna, chai chun kanei. Jou chun inchen lou chen hi, hiti chun atum a hi, a in u hi ahin kisung in, ahung kicheng pan in. Hiche a kon chun, genthei hahsa hi tampi ana um in. Hiche hin kapu, kapau, Songsat chu ama hi business, tulai a chu business ti le. Ama business chu pasi pachopna. Hiti ho hi, ga lo ding, hoilam ga jo ding, sum hi veipung ding ti hi ama lunggel ahin. Hichu ama hi natoh thilbol lou, thai le le pang ahin. Jai Lamthang hi, ama jong hi, ahin dan hi, themcha khat, mi hina hi, aching jep, teng le ngol jep, agel thei jep, ama hin, ama jong hi. Ichan um khat gei chu inchenna, agel vang chun. Lolhinna ding pa momo hi, geldoh jou pon. Hiche hin, kum le lha hung che nei le, ama jong umpi dingin, numei hi, nu akihol lai tah hin. Lai vel a jong hi, ama ding hi, mi hi, ana hahsa thim in. Hijeh chun hiche lang, Leimata langa khu, pute, Jao Tin khu ama hi, Lamthang dinga Pathen in ana gonpeh ahin tin. Hilanga khun, insung mi ham ahilou le, koi koi suhto jal chun ama hi ana kipui na hile. Hiti chun amani a kon hin chapa ngaikha khat hung kimu na hile. Kamin ama, in hung ding pa chu Ngangam ahi. Insung hi genthei tah hin. Anaote ho jong, hiti chun numei ho jong, hung peng u na hile. Hiche hin aninu hi, Hekim hi. Ama jong hi insung hi ngailu tah in ana pang in. Ngailu jong le, numei hina chu ji nei lou le. Aboi dei chun ama jong hin, inchenna sem tan. Asem ma kon jong chun insung hi. Hiti chun, lhingjei lui jong le, neocha cha hi, kithukhom ngai ngai kinei hi. Hijeh chun anomsa chu kim pon. Hilai khang chun, thingthal hi kana pouvin. Jou langa hin. Tumit la ti dam thingthal ta jong lou ka pouvin. Ama jong hin po kham kham po hin, ahin vang chun asum hi amu teng le amanchah ji chu ahetlou ji hin. Sum amu ga jong chu apa toh hin kinahna nei ji hon. Hiche hin phabom kana sa chu. Ilha hat ko khulai len le. Hung kina hon e, hung lunghang in. 100 non hi mei la an le lu ne le, ulam thang in. Ahi chu na kiledoh thei tapon. Ahi chu kiledoh jong le chun phachom lou dei tan. Phamo kana sa, hijeh chun inchen hahsatna ho hi. Aman jong, hiti chun hahsa tah in inchen sem in ahile. Tuni hin, imasang a hin kana um le, kipana um e ti, ahilou le. Gentheina um le, nuina kipana um e ti hi. Insung ho jong kimun. Hijeh chun inchen hahsa tah, lhasam tah chu. Tunia hi, chate ho, in hi in kibol ham ti hi, i ngaito le, kipa um chung ahi. Hijeh chun ngagam loi ding hi chu, ahung kihol kit ahile. Hijeh chun chanu Kimsi hi, ama jong hi, lai vel hi lou. Chulang gamla thim Moirang chung lang a khun. Hiti chun, Pathen dan bou ti chun hung kisuto ahile. Amani inchen sunga jong hin, nopna chu, tampon gen. Hijongle, tuni hin inchen ho chu an sem khom hon ahile, kilungto tah in, tuni hin, in jong hi, mi chan chu hijongle, vet thei khat, lungmong a chenna thei khat, go le dai a khi jongle, lungmong a umna thei khat, an tungdoh hon in, jibana jong chun, tulai hi sumkol veina chu, auto khat jong, hiti chun anei hon. Tu tha hin nga ngam in, gari car khat jong ahin chon ahile. Hoilai a tol de ti ham kai. Tulai car ho hi phai lang a chena hi talou, jou lang jou a. Phai lang kot gei chena hi car ka ham na hi tai. Hichu ama jong hin car a cho hi, atol lam jong kamu hi lai. Thim lou lai kai. Hichan gei hi inchen an sem don le. In tahsa dinga chu inchen chu, aching kati nai pon. Hijongle, pu khat a chu hailhungna te ti hi. Kamu jin, tunia kin nei teni, amani chunga jong, kipa thu kaga sei. Tunia hi, eiho hin iche nau hi, tun jong insung mipa nu khat khat asei e. Gollhah bol lou ho dinga, gollhah tabang hisap ahitan tunia. Ibol ho. Hichun ngailut jal a hung kalsong gampon te hihen lang insung miten angaichat uva hung pang hijongle hen. Tuni chanu Hoinu ahin, ama a kona Pathen phattheibohna laigil ga thum hicheng hi pute ina Pathen a kona phattheiboh ngaicha ahung hi jeh uvin, akikhom ho jousen jong ibol thei pen tah u Pathen a kona phattheina share themkhat ga pe ute ti jong kahin tem masa nom u ahi. Tunia, in thempu hina hi kalah lou ding hile kei jong tuni hiche insung mite, insung thusim ho a kei jong themkhat kasei nom in, ahinla insung mipa in tamjo ahin sei tan, lang chu kei subject hilou in jong hin sei tapong katin. Kin chom khat na hitabang kin a hi ding hileng, Nagam te insung hi seithei lom tah in kagel in. Hilai khosung hung chen lut nau hi kum 50 nai lam, kum 46 tabang ahitai. 1978 a hung lhung ahiuvin. Apu khang ti ding ahitan ama dingin, apu khang ana kichai in, abanin apa khang ana che kit in, tu ama khang ahin. Kum 50 alhin lou lai vang a hi, a insung thusim uva dinga hi, khang thum tabang hi, hiche khosunga hinkho ahin man u ahin. Hiche khang thum tabang, kum 46 sunga, Pathen in ama puihoi dan u, Pathen in alhonpi dan la houlim them in asei ding tamtah um ding ahi. Ahinla aman alunggel chan chu akisei thei lou jeh chun, koinu ham nang thum asei hetpeh tho jeng u hitin. Kei jong sei tapong kating. Thupi lam ma maicham lam a chun ana lut pai jeng u hitin. Tunia chanu Hoinu, eiho pao a sei ding a chun tuni nikho hi akisul le na nikho ti di dan ahi. Chuteng le chate ho, pute. Ti hung hung ding ham jinga jana ti jong isei thei lou u. Adih dih in, agam le jep ho, na ol jep dih u ahin. Iti lai lhang vang hi thilsoh neocha khat um le, apet pet na phone hunga, apet pet na haosa ho, defense ho. Kho asap uva, gamgi phai lam kidel jing sun thu jan thu umlou. Lam gam le jep ho, na ol jep dih u ahi in. Hitabang area chu ahi in, gamgi phai a kona hi kilometer 2 ham bou ahi in, naicha ahi in. Hijeh chun, hitabang kin gon inei vanga hi, kum 2 sunga hi, houbung kin gon hi, henlang private kin gon hijongle, igel banga kiche lha theilou, igel banga kimangcha theilou. Hite hitabang kin gon hin gong u henlang, ahilouva ahile, u le nao ngailut chang hin gong khom jongle, tunin igamsunga boina um le, chikin huchi lha kit theilou ding ahi. Hijeh chun hitabang hoa kona, Pathen in phat le nikho jong phat pha eipeh uva, hilai muna, tuchan geiya, Pathen in eipui jal un, thangvah u hite kati nom in ahi. Ani channa a Pathen in thangvah na diuva loma kagel chu. Inneiten, kin gong u henlang sa langa ijat that na jongle, ngailut cheng ahung dinga lom ahung theilou le, kin jong che lha kit theilou ding ahi in. Gamsunga bon blockade general site umlouva, khochom, ahilou u le nao ngailut cheng jong, nangho jong nahung thei jeh uvin, avel in Pathen thangvah kit u hite kati ahi. Athum channa a Pathen thangvah na dinga tuni ikin u toh kisai a kagel doh chu, Pathen in Kuki chate hi, hitabang cholna khanna kitup tah eipeh uva, pi le pu kah a bol ding toh ding cholna khanna eipeh uva, tu le cha kikah a bol ding custom cholna hoitah eipeh jal uva, tuna Hoinu jong an lam ahung kisul le nikho hi a, teng le tute ho jong, pute a kona phatthei, Pathen a kona phatthei achanna diu nikho, in lam han kijot thei u, hitabang cholna khanna kitup tah eipeh uva hingjing Pathen ahi jeh in ama jal, Pathen ithangvah kit uvin ahi. Hitabang cholna khanna kitup hi neilou hileu hen, tuna hi, hiche kin ho hi ibol theilou diu ahi in, agam neite, ga chi ding kolte ho bang hi, hitabang cholna kitup tah aneilou jeh hin na, acha chu aji neidoh le, aji neidoh ni chu akikhen ni hi mai jeng ahi. Eiho vang chu, chuchu hilouvin, kichen chunga jong toh ding tampi chondoh le inei uvin. Kichen jouva toh ding doh nei uvin. Ipu ipa te hon man le mol ana lah ho jong hi, tulai hin khantouna tah in ilah uvin. Dangka ijat ham khat isei chom uvin. Hiteng le man dih kituh teng le, naman u kachaipeh tai iti uvin. Satha masat pen sahap ipoh sah, nulam ichom un. Akale akalouvin chonna mang jong. Le, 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 le. Da, da, da. Chi, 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 chi. Achaina teng le, Pathen a kona blessing achanna diuva, tute ho ahin chanu ahi. Hi Sangam te, tuni kin neite, insung program thu hi, ahelou na tam diu, ahelou, khosung mi, aha helou tam diu. An chen dol hi, akipat til uva, pana vang hi kahet ni te. Apu khang, apu, anu, apa damlai, apa damlai. Kimanchah dan ho hi, ina lhat na sa ya chu ken jong the. Tuni kon ka ga gel, ka lung jong ahi le. Ka Sangam in, genthei tah hin kong mana, in chan lou te kan sin hi. Ei het sanga mipi het hi. Chuleh ka kipana khat chu, chate, naote, numei kin nei te hi, i nupa kikim sel i nom ahi. Ahin tuni kho hi a upan lungthim a kona hichan program hi che hi. Hi tute ho, atum ba na gel diu vang ka ga ding. Chule, ninei sa tak, sa kitha peh kin dol ahin. Numei ho koma ka ga sei nom chu. Khosung a hin ngen ka mel cheh hi. Insung kin, ahilou le khomi i boina ho hi, numei din a i doh ho, atamjo hin asumil tan. Najep najal uva hi kin kinei ti hi, nahai lou diu vang kho pen tah kasei. Mi bang khan athonna, kisuhthem le, anung lang te don talou, amalang seh seh hin khomang jong. Hi khosung che dol lang kati. Tuni hung jouse khomi hi, haosa upa in hung jouse na ngailut diu va ngailut a thei ve ti na sumil. Ken tunin kei private kina houlim in lang sei ding jang ja kanei. Alang chu kasei talou ding ahin. Kachipana chu, khochen dol a hung sat ngam hin. Achangseh a genthei tah a inchen lou te kan sem hi kakipapi in. Haosa hina dol a kithopina langa jong ima kipe lou. Ami ding ding ma hi jong ama hi inchen lou te na ngai. Ho hi. Thangmang te su hi. Hemlal in tuna houlim ding hi. Hiche nia chu vahgui a kihet talou a, Longthang thi nia chu keima ma kaging doh nia hile. Hi chu ama ho jong apute ahin kihel doh lou hi. Apa Songsan hin aning. Apa Songsan nu, anu chu, kei Molsang te sunga dinga hi. Hemlal dinga hi ani mu, ani son pe hi kei ni thum li chan le ta. Hi a chu pu ne pute phat le ni pute phat hung kiti a le, hi hin, ipi hung kho dam, i yo te la pa pute hung a, Moreh langa, Kol langa ma hung ta le pa pute hung ti a chu, nang na hung lo, na hung lo lum ta hi, ka hung kiti na hi bu ve. Hi chun ipi hung le, tuni a hi, pa na jal in. Tuni hi ning ni hoi hin, nulam achop ma, anulam ho houlim ding le, ani te ho sese jong tuni a hi, kei lou nu jong vanlhai keh hi bang kit ahi. Ama jong hi, atahsa damlou tah jeh chun, Guwahati langa kijen ahi le. Tuni a hi kei hi, phit le phai a kahung a imacha choina ijong kanei pon. Hia chu khut go kiu a kahung a bouvin. La pute ho chu, pite ho chu houlim ding chun. Kipana jal chun chahin. Reception a hun a kikoi gam tauvin. Hia chun tuni a hi, nulam phat chu hia nang le nite ho houlim ding hin. Nulam chop chom talou hia chu. Hiche chu kei kahung, apute phatna hi themkhat kaga sei hi. Hiche hin tin, tunia hi kipana jal, tin tin pute hung kimin phatna sunga hin. Hikin tamtah sei ding umpon, lha lang hin gol le dai in, ivei gam thei a chu. Chomcha ngai ding tang kating. Pute phat hi a chu, tunin, adang thil na kipa um thei jeng e. Tute phatthei damthei un ti chu ahi jeng a, chu kalhah chu sei ding pon. Hia phattheina hi kingaichat pen ahi jeng in. Nao vang thum pe ding hiti le, tu sang lai chu le, ipu ipa ten, acha, abou nu khat bol sa ona. Tu pa ni na kibol le chi tu chu thupi pen ahi jeng in. Tulai hi apu ten ba, ipi ba bolpi ding ti ja thum tan tin. Tunin, pute phatna, themcha kahung kiphondoh le, ahung hung ding pa hung talou hi a chu, kahung houlim in tin. Khosung bu kong in akilop me ti vang kahung dong ta hin. Hichun kahoulim lai cha in, kamounu Kimneo in, pon ve khat chu katunu chu kavepi ding ati in hung vepi in tin keima phat hung tan e tante. Tinun avepi le phatthei bohna chu che hi jeng in tin. Tunia hin lam chop kit phat le. He dia ma tunia lamkai nu hung thei tai e. Na phamo le jeng e, an dam ma le. Hung kipana ma le. Lai lhang hi. Pute upate, Ho jouse na ga het diu a lai he, he a le ti a um ta hi. Chung ro ni nei stronghold he ti ni het ti um nan. Ka ni ka chanu he ni li phim di te ka ga ta le a. Te ti ti pa ni a la ka ga hu di men tin. U te pha ni ja u ten pha ti ne bo pun ben mi pi le. Ti te keima pha ni tin. Kipa ni a la chu mo si che si si. Si wa ne ngai ki mun u te pha na ka hu dem na chan chu ti han te kipa e. Gal neite ahilouleh asun ajan a lungmong louva hinkho mangte ihi jeh uvin, tuni nikho jong hi kanaote ni in hitobang program kaman ding ahi tia ahin sei vangin, program subulhit dinga Pathen ahi jeh in, Pathen henga itaonau, Pathen in asangin, tuni chan chan in jong, hitobang gal le tol a konin Pathen in eihoidam un. Hiti insunga kanao Hoinu taopi dingin mi hijat jat hung kikhom thei uvin. Hiche jeh hin, amasapen ten phat pha eipeuva Pa Pathen kathangvah in ahije. Chuteng le abanin khosunga haosate, chuteng le asemang pachong ho, chuteng le houbung lamkai ho, hitobanga chu hiche khosung mite ngailutna jal a, tunia hiche insunga kanaote nin kin agon hon ilolhinsah jeh uvin, hiche insung ngailu a hung jouse chunga jong kakipana kaphongin ahije. Keipa alenpen ahin, ama tute chate ho jouse chu Haipi a abusa uvin, abanin kapa ani channa pa tute chate chu Aitirot lang Sersi a abusa uvin, abana kapa athum channa pa chu hilaiya Ngangampu hi ahin, hilaiya Phaijang khomun a abusa uvin, ali channa pa chu Kongcheigin te lhanga Bethany kho a kon abusa uvin ahije. Ngangam le kanao Kimpi, gentheina thu chu sei dingin jong kasei nom pon, chule anu le apa hinkho gentheina thu jong sei jong kasei nom pon. Keiho asopi cheng, a u anao cheng, akho akho a kithethang a, hitobanga chu kin le dong bol ding jongle, hiti a tohlha ahi, ti hi kahen. Hijeh chun avel vel na chunga kipa thu kaphongin ahije. Chule, khosung mite hon jong, kanaote hi, insung hi, ka u teni khanglai a panin, hiti chun nana veuvin, kapa Songsan in, hiti Phaijang kho ahin ngailutna, ahin sonna, ahung valutna pat a, nangoi chouva, navet uva, nalungset jal uva, tuni chan chan a hi hinkho aman thei u ahijeh in, Phaijang khomite ho, koi jong kati poi, nabonchauva chunga hin kakipana kaphongin ahije. Tunung teng jongle, Christa jal a nana kingailut jing diu, nana kilungset jing diu, khat le khat hepina nana kinei jing diuvin jong, houbung mi, khosung mi, kahin temsoh kei kit uvin ahije. Abanin, nina hi, J Pau in, Tehpu Neo, Tehpu Neo, J Pau. Hung kisut sutna hi kan kou jeng ding ahi. Pute pate pi thumna ngen hung kipe jong ji a kan kou ding ahi. Athumna hi Henboi Lepa. Lina hi Letcha mi upa. Letcha mi temna kan nei e. Bana Haopu a upa. Abana hi S Thang a upa. Bana hi mama dinga pu hiti dan hin a haosa pu jong hi. Hello. Bana Mamang, tuna ken neinu, loipa Mamang hung dan. Achaina, pasal langa achaina ding hin Deden tucha, tucha pu. Chuchu pasal langa dinga achaina ahitan. Anina a Kimhing ate Pineo ti ding dan ahi. Abana ahile Nengpi ate Pineo. Dina ahile Lhingneikim, kati, u ha, kahe chen poi. Lhingneikim. U nu la. Abana hi Henga, a u nu. Abana hi anite langa Boisi. Ani Boisi. Sagina anite langa Mama Nono. Getna le api, api Nem. Abana hi anite langa Lhingvah, ani Lhingvah. Abana hi somna hi ani Mama Lamneikim. Anite langa Lamneikim. Ama hi Lhingneinim ani. Lhingneinim. 14na hi anite la, mama hi in Lamneihoi. Chuchu ngailut jal a, lungkai toh, nam toh, sum ken, sum ken ding toh hin, sahap le, sahap puna hi ju le, hung hi ding hin chuchu ta in. Hitia hin, thil ken hi, neokhat na kisem pen lupna lai kikoi koi ta in, 5 by 6 half khat ahi in. Chuchu custom dol a kibolna ahi in, chule, tute kipuina a kipe hi, lai a kikoi steel almirah khat ahi in, chule tute naovon, hi ding ahi in, chu naovon ho pehna. Aya, teng te diu nu. Acha ho an neh phat hi tu hi.